Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха национальнай көдүрүһүнэр компания Тэтим Саха радиотыгар Тэтим чааһын көрөҕүт уонна истэҕит. Оттон күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит эһиги бары билэргит курдук сарсын сэтинньи 25 күнэ Олоҥхо күнэ. Онон дьэ бука барыгытын сарсыҥҥы бу үтүө бырааһынньыкпытынан истинник эҕэрдэлиибит уонна дьэ бу студиябыт ыалдьыттарын бүгүн биһиги билиһиннэрэбит, дьэ бүгүнүн бүккэсэтиэхпит. Ол курдук ыччат олоҥхоһут түмсүү президенэ Юрий Борисов бүгүн биһиэхэ баар. Үтүө күннэн. Ону тэҥэ Муҥха олоҥхотун 2017 көхтөөх кыттааччылара манна кэлэн олороллор. Долун фольклорнай бөлөх чилиэттэрэ Аина Степанова, Нина Кривошапкина уонна Сунтаар улууһун Кутанатыттан төрүттээх өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо ыһыаҕа 2017 Ыччат саастаах олоҥхону толорооччулар күөн күрэстэрин гран-прита ыччат ыһыаҕа 2017 сыл чэрчитинэн Устин Нохсоороп төрөөбүтэ 110 сылыгар аналлаах олоҥхоннон кынаттаран республиканскай күрэх гран-прита бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Бу ыраах Сунтаартан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Онон дьэ бука барыгытын чахчы даҕаны сарсыҥҥы үөрүүлээх бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна кэпсэтиибитин саҕалыахха. Үтүө күнүн өссө төгүл. Бастатан туран, отто бу ыччат олоҥхоһут общественный түмсүү аатыттан бүтүн Саха сирин дьонун бу күн ахсын буолар турар олоҥхо декадата саҕаланан эрэринэн итиник эҕэрдэлиибин. Итинэн оттон бу бүгүн биһиэхэ икки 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 бырааһынньык диэххэ сөп. Ол курдук бастатан туран биһи ыччат олоҥхоһут общественный түмсүү төрүллүбүтэ балтараа сыл буолла. Бастатан туран эҕэрдэлиэххэйиҥ бэйэбитин. Иккис курдук буоллаҕына бу эфиргэ ыччат олоҥхолуу биэриибит тахсыбыта биир төгүрүк сыл буолла. Былырыын оромна. Былырыын оромна сэтинньи хүрбэ күнүгэр бастакы биэриибит таххыбыт буоллаҕына, бу бүгүн сэтинньи хүрбүтүөк күнүгэр онус биэриибит тахха турар. Онон эҕэрдэлээн биэриэххэ. Вот, ини дьэн туран оттон мин саната түһэппин баран бу ыччат олоҥхоһут общественный түмсүү хайдах тэриллибитин туһунан. Ол курдук бу общественный түмсүү баар буоларын туһугар бастакы идеяны Попова Галина Семеновна Саная бэлиэтэн эппитэ. Ол идеяны биһи Галина Семеновна идеятын иилэ хабаныламмыт мин мин бу Айсен Федоров уонна Сахайл Львова буоламмыт үһү буоламмыт сүбэбитин холбооммут ыччат олоҥхоһут общественный түмсүүтэ тэрийиэҕиҥ диэн Министерство юстиции бигэргэтэн барытын регистрацияланаммыт бу официально былырыын 2016 ыам ыам ыйын 31 күнүгэр күн сирин көрбүппүт диэх. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибит. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, эрийэн кэлэргитин умнумаҥ. 32 11 66 32 00 66 нүмергэ эһиги ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, ону тэҥэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Дьэ тобук эрэ кыргыттар бүгүн биһиэхэ олороллор. Дьэ ол курдук ааспыкка дьэ муҥха олоҥхотугар Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр баран кэллигит. Дьэ муҥха олоҥхото диэн хайдах эбитий? Дьэ туох анаалаах кэллигит баһаалыстаһырда таҕытта. Быйылгы муҥха олоҥхото туох Владимир Михайлович Новиков Ити микрофоҥҥун чугаһатара. Күннүк Урастыырап юбилейыгар аналлаах буолбута. Онно биһиги Амма Эмис нэһилиэгэр тиийбиппит. Тиийбиппитигэр онно үчүгэй көрсүбүттэрэ. Саппыйа алааһа диэн кини төрөөбүт алааһыгар бастаан открытие буолбута. Аха, онно сылдьыбыппыт, үчүгэй алаадьынан аһаппыттара. Онтон буллаҕына ол кэнтэн сразу туохха барбыппыт, муҥхалыы барбыппыт. Уа, эһиги эмиэ барыстыгыт. Муҥхалыы барбыппыт. Бастыгытын бардыгыттуу, урут сылдьара тигитту? Мин бастыгым барбыт. Бастакытын. Бастакытын. Аха, дьэ, муҥха диэн хайдах эбитий? Манна мин биири билэтэн тиэхпин баарабын, биһи тиийбиппитигэр номно муҥхалаан бүтэн эрэллэр этэ. Төптөрү арай хаҥа киирэн истэхпитинэ массыынаны төттөрү тахан баран эрэллэр этэ. Ону булаана бу ыччаттарга көрдөрөөрү, анаан минээн ыччаттарга көрдөрөөрүлэр бу эмис ыччаттары бэйэлэрэ бу саталарын, салбаларын, талааннарын бүтүннүү арылхайдык көрдөрдүлэр диэхпин баҕарабын. Ол курдук була саха киһитэ хараҕынан көрбөтөҕүнэ уонна илиитинэн атаҕын тутан көрбөтөҕүнэ астыммат. Ону булаана биһи оҕолорбут нырыыһыттааннар бары нырыылан бараннар тута сүүрэн киирэн били туохтары нырыыһыттаабыттара, ойбаттара уонна булаана оннук тула хаама сылдьан инньэ гынан булаана бу эмис нэһилиэгин ыччатыгар үлэһит хамнас үлэһит ыччатыгар мин бу ыччат олоҥхоһутаатыттан махтаныахпын баҕарабын. Сөп дьото салгыы эн туох диэн санаалааххыный хайдах эбитий ыччат бу олоҥхо бу куйуурга баран баран да дьэ хайдах олоҥхо барар эбитий дьэ бу туһунан биһиэхэ сырдатар муҥха олоҥхото диэн хайдаҕый Муҥхалаан муҥхалаабыппыт мастаан үчүгэй баайдык муҥхалаабыппыт аммастакылын көрбүтүм эмиэ интэриэһинэй баҕайыта сөбүлээбитим аҕай Икки аҥаар чаас курдук ааспыта. Ол кэннэ туохха спортивнай школаҕа илдьибиттэрэ, спортивнай клуб курдукка, онно муҥхабыт аҕаламмыта. Уопсай 49 эдэр ыччат кыттыбыппыт. Бөлөҕүнэн онно соҕотохтуу толору буолбута. Үчүгэй баайта мин бэйэбит бу долун бөлөх буоламмыт аан бастакыбытын эмиэ олоҥхо эппиппит, сүрэхтэммиппит диэххэ сөп. Үчүгэй баайдык ааспыт долгуйбуппут аҕай. Бары биир дьиэ курдук үчүгэй баайдык көрсүбүттэрэ, үчүгэй баайдык олоҥхолообут, атын дьону көрөргө үчүгэй баай эбит, киһи опыт ылынар. Сеп аха. Муҥха туһунан кэпсээбэтибит түшү. Аха, чара. Тиийбиппит бүтэн эрэллэр диэн наһаа хомуйбуппут сөп. Аны булаана Антон бүтэн эрэллэр диэн олорбуппут арбай автобуска. Антон ол ыраах паайы ханна эрэ дьоннор сылдьалларын көрбүппүт. Ээ онно хаҕалан ээ бүтэ илик эбит диэммит баран ыксыахха баран көрүөххэ диэбиппит. Онон тиийдибит сүүрэн аҕай ыраах паайы хатыы автобус иһин хатаан сылдьыбат барыта хаар. Ону сүүрэн тиийдибит хаҥас саҕалаан эрэр хата. Хас даҕаны эбэҕэ сылдьыбыттар диэн. Халлаан хайдах этэ онно туруга? Халлаан онно ынырык сылаас этэ. Ууран биэрбит курдук да Ууран тутан биэрбит курдук. Күн бөҕө этэ. Аха, тиийбиппит, үчүгэй баайдык маннык бастакынан дьарбылахпыт иһэ. Балыктары үүрэллэр, хайыылар эйин эбит. Аны бэйэтин оннук процеһа үчүгэй баай эбит. Хайын ныр кэбилээбитим. Дьэ, үчүгэй эбит. Антон дьэ билигин салгыы биһиги дьэ уолбутугар киирэбит. Ол курдук дьэ бу Сунтаар, ыраах Сунтаартан биһиэхэ кэлэн олорор. Дьэ ол курдук эгиттэн иитиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, чахчы даҕаны бу элбэх күрэхтэргэ буоллун, дьэ үксүгэр гран-при буолар эбиккин. Ол аата оттон чаҕылхай олоҥхоһут буолар былаанньыбат да дьэ манна эн санааҕар тоҕо эйигин кыайыылаах оҥороллор эбитэ буолуо. Дьиҥэр олоҥхоһуттар олус элбэхтэр, тоҕо эрэ эйиэхэ кэлэннэр өрүү маннык кыайыылаах буолар эбиккин, бу мээнэҕэ буолбатах буолуохтаах. Хайдах маннык ким эйигин иитэн-такайан бу олоҥхоҕо сыһыннаҥ? Бастатан туран үтүө күннэн буолуохтун күөх экраны көрөөччүлэр. Ото мин хагалыах бумаарабын бу олоҥхоҕо хайдах ыстыбыппыттан. Отон мин бэйэм Хунтаар улуһун Кутанан нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Кыра эрдэхпиттэн дьыссаат оҕо эрдэхпиттэн оттон ыллыырбын сөбүлүүр этим. Миигин оскуола аһартахпына ырыаҕа аан бастакытын ылан үөрэппит Егорова Лена Митрофановна буолар. Дьэ онтон кынаттанаммын бу начальный кылааһы бүтэрэн бараммын аны били бэһис кылаас алтыс кылаас киирбин кэннэ баран истим уолга. Аны миэнэ барыта şu көрдөөх бааҕыгын хоҕус буолааччы. Аны ааһан истэхпин арай уол быһахкутугар кыдьаҕас хааман иһэр. Тоһоччолорго мен билбэппин ити мин Аны ааһан истэхпин арай Ноко тохтоор күүгэйгэ олоҥхолааҕыра буолар. Онно таккыаҥ этэ. Эн ыллыыгын игин иһин куоластааххын быһылаах диэтэ. Аны токкуйдуу түстүм, токкуйдуу түстүм уонна отохардаары били оҕолор иин кытта оонньуур оонньуур баҕаһана били оччолорго мин олоҥхо туһунан өйбөр да суохпа. Онон били Тэбэр да оҕустарбаккын дии. Мэниктиир баҕаттан, аһыыр таххар баҕаттан оттон онно хөбүлэстим. Оны ол хөбүлэспиппин бэйэм даҕаны өйдөөбөккө хааллым. Антон чаол курдук таҕыстыбыт. Аны уһуйаан маата Тимофеев Никанов Прокопьевич диэн. Уонна ол лааҕырга таххыбыппын кэннэ дьааны бу республикаттан ааттаах уоллаах толорор оҕолор оскуола оҕолоро кэлбиттэр эбит. Дьон ол быыһыгар мин ол ыллыыр били улахан талаана суох диэбит курдук һырыттым. Аны били эмиэ көрдөөх паай курдук манна мин олоҥхо дойдутун оҕотобун республиканский фестивали төрүттээбит Сеселятина Зоя Григорьевна диэн тиийэр этэ кини бэйэтэ иилэн хаҕалаан тэрийэр этэ. Ону дьэ эмиэ дьээбэлээтэ. Өйдө бу тойботоҕуну тоҕобума лааҕырга аҕалаллар диир. Антон оччолорго ыллыыбын эрэ ба. Антон дьэ биир биир хылааста уһуйааным ол таххыбыт хылбар олоҥхо биэрдэ. Онтукпун дьэ биир хылы мэлдьэ хатаан үөрэппэтим. Онтукайым икки тыһынча аҕа сылга тиийэн кэлэ аҕалпын уже. Икки хылы мэлдьи тутан ыппыппын. Дьон уһуйааным дьэ олох туохтаан кыһыйана баран дьэ маннык остуолга ууну олоронор үөрэттэ дьэ. Биирдии маннык иккилии строканнан. Оннукунан олоҥхо үөрэттибит. Кыыс Дэбэлиэ диэн олоҥхо. Онтон уонна хаамай бастыгыттан таккааһыным 2 сыл Үөһэ Бүлүүгэ мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн фестивальга кыттыбытым. Онтон да эмиэ төбөһүөх дьонтон алҕас бастаабытым. Онтон хаалаан оттон ол Онтон кынаттанан кынаттанаммын халгыаттан туара баар быһыылаах диэн мин. Отон халгы дьарыктанным. Ол ол курдук отон дьарыктанаммын мачааҥы дылыттан элбэх араас таһымнаах күрэхтэргэ да буоллун, фестивалларга да буоллун кытта турабын. Ото теме мээнэҕэ буолбатах барта дьылҕа диэн буолуо да эне уһуолга көсө түспэтээҥ буолар ол чааска инник хааман ааспатааҥ буолар баҕар манна олоруоҥ хуоҕа битэ буолла. Исетто кыайылаахтары ахтан аһартыбыт. Билин оҕо эсим муҥха олоҥхотун кэпсэттибит дии. Онно эмиэ кыайылаахтыбытын кылгастык бэлэтэн аһараххайын. Ол курдук манна биһиэхэ Виталий Никифоров кэлэн олоҥхолоон барбыта дии. Ол кини быйыл гран-при буолла. Муҥха олоҥхотугар. Ону таһынан буллаҕына бөлөҕүнэн толорууга нам эмиэ нам кыһа кэлэн олоҥхолоон барбыта Елена Константиновна Иванова. Ол кини ону бэйэтэ ыччат сааһын ааһан ону бэйэтэ ыччаттары бэлэмниир буолла. Ол кини бэлэмнээн аҕалбыт бөлөҕө Тэгил диэн бөлөҕө эмиэ бастакы миэстэ буолла бөлөҕүн толорууга. Эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Онон дьэ күндү истээччилэр, көрөөччүлэр биһигини кытары кыттыһыҥ туох эрэ ыйытыылаах буоллаххытына, баҕа санаалаах буоллаххытына туора олорон хаалымаҥ. Эрийиҥ 32 11 66 32 00 66 нөмергэ. Ото аһасын биһиэхэ дьэ чахчы даҕаны бука барыта саха дьонугар да буолуо үөрүүлээх күммүт буолар ол курдук асын олоҥхо күнэ то бу күҥҥэ туох эмит тэрээһиннэр буолаллар дуу? Дьэ тэрээһин бөтө буолары турар. Канар кыма барыта кыттыһар. Ол быһыгар биһиги эмиэ кыттыстыбыт. Ол курдук буллаана ыччат олоҥхо общественный түсү бу передачабытын олоннон анаанмыт бутаһаар олоробут. Ону таһынан буллаҕына балаҕаммытыгар истии буолуохтаах. Онно бу Айсен Федоров олоҥхотун толору истиэхтээхпит. Хаалыныаҕыттан бүтүөр дылы. Биһиэхэ манна халгы кэситиэхпит түлүпүөн кэллэ, истээччибитин, көрөөччүбүтүн кытары кэпсэтэбит. Алло, дорообо. Дорооболорун. Истэбит. Бу эдэр ыччаттар дьэ маладьыастар эбит. Бу телевизорга көрө олоробун. Туох Аха, хаҥаран ис. Уопсайынан ити эдэр ыччат ылсыбытыттан мин үрдээн үөрдүм. Уонна маннык тоһин кыдьаах киһи быһыытынан маннык үгэлээхпин. Онуттан бэйэҕит истэн биһин туох ити олоҥхо диэн дьиҥинэн олоҥхоһуттар урук баар буола сылдьыбыт түбэлтэлэри эҥин ити уҕарытан кэпсииллэр әбдэ. Ону ити наар ол этиллибит олоҥхону эккирэтэ сыртахыллан ити билиҥҥи кэми атын хараҕынан көрөрү философскай көрүүнү киллэриэххэ наада сатаан олоҥхолуу буолуохха. Сону мин эйиэхэ этэн биэрим. Үс дойду. Махтал. Үс дойду буоллаҕына бу маннык. Үөһэ дойду диэн ити халайар аппарат бар сирэ. Оччотооҕу арааһа мин токуйбунан Дыгын Дархан бииһин ууһун эппиттэрэ буолар. Онтон орто дойду диэн оттон үлэлиир-хамсыыр дьон олорор сирдэрэ. Онтон ити туох дии аал мас буолан оттон ити үүнэн таххар ити ол гыныма үөһэ дойдуга кини таххыбатка ай бары билэҕит олоҥхоттор буолар тоҕо таххыбата диэн ити оройунан көрбүт одьунаастар дойдулара диэн онтон харыстанар. Сен биһиэни тиигин өйдөөтүбүт, эриэн кэлбиккэр махтанабыт. Аха. Билигин өссө икки телефон бар, икки телефоммутун кытта истээччибитин кытта кэпсэтэбит. Алло, дорообо. Үөһэ Бүлүүттэн. Баар буолуохтаах буоллаҕына, бу улуустара нэһилиэктэригэр барыларыгар муҥха баар буолуохтаах. Сорох нэһилиэктэргэ муҥха диэн суох. Муҥха буолан, дьэ, ирэн тахсан маастардар Аха, сөп. Арый даҕаны хибээспит куһаҕаннык иһиллэр эбит. Ити курдук күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эрийэн иһин кыбыстыбакка туора олорон хаалымаҥ. 32 11 6 16, 32 00 6 16 нөмергэ дьэ ыйытыыларга Эсе хоруйдук. иккис вопроска хоруйдуохпун баҕарабын. Бу Моҥхолоҥхотун норуоттар доҕордоһууларын айымньытын дьиэтэ тэрийэр. Ол курдук Сысолятина Зоя Григорьевна сүрүн тэрийээччи. Кини кини былаана бу Саха сирин улуустарынан көһө сылдьан тэриллэр. Холобура, ханна ким тэрийиэн сөптөөҕүнэн көрөн бэйэлэрэ гынан заявка түһэринэр тэрийтэрэллэр. Инньэ гынан мин саныахпар бу сөптөһүн үрдэҕин хөпкө дьаһана дьаллар диэхпин баҕарабын. Онно булан ити ити вопроска биһи хоруйдуур туохпут суох диһаныбын тоҕо тагын биһи тэрээһиммит буолбатах. Этэбин. Ото биһи эмиэ бу республиканскай муҥхолон хотун herгэ биһиги бу бу бөттүгэр хатаан кэлбэх буоламмыт бэйэбитигэр эмиэ Хунтаарга муҥхолон хото диэн тэрийдибит. Бу бэйэбит дойдубутугар Кутанаҕа бу үстэн таха киһилээх улахан атыыр муҥха буолла. Онно таххаммыт бу Кутанаттан төрүттээх олоҥхотолоро чуччаттар таххаммыт олоҥхолоотубут үс буоламмыт уонна оскуола оҕолоро бөлөх толордо. Онон холобура итинник бэйэҕит эмиэ тэриниэххитин хөп диэн мин эмиэ хүбэлээмирик Аха, чахчы даҕаны ким эрэ оҥорорун кэтэспэккэ, бэйэҕит онно эмиэ нэһилиэктэргэ оҥороргутун тэрийиэххитин. Ыччаттар тиийиэхтэрин сөп, хаан баҕар. Аха. Сэмото ти Хунтаар улууһугар Кутана нэһилиэгэр дите улахан эмиэ олоҥхо туга буолла диэтиҥ ити муҥха кэнниттэн. Ону дьэ чахчы Кутанаҕа олус элбэх олоҥхоһуттар. Ити туохтан буолу диэханыгын иһиэттэрэн холобурун иһин үөрэтэн көрдөххүт дии. Отон ити итини туһунан отон мин уосайынан ити хаһаа диинаттан хатаан билбэппин. Онотон талааннаах дьоннору итини үөскээбиттэрэ буолуо диэн мин эрэ хабаҕалыыбын. Онно оннук научно тугута этэр кыаҕым суох. Уһуйааччылары сүүрдэрэ буолуо. Оннотон бу кэлиҥҥи кэмҥэ оттон биһиэхэ бу биһигини таһаарбыт Тимофей Никанов Прокопьевич буолар. Онтон бу кини кэлиҥҥи кэлиэн оҕолору кини дьарыктаталаабыта. Онон холобура бу мин олоҥхо дойдутун оҕотобун фестиваль бу 16 уһэттэ тэриллибит буоллаҕына холобура кини үөрэппит 12 оҕоло 12-13 оҕото гран-при буолбута. Ити барды. Отут Алексей диэн баарта диһиэнэ. Аха. Ото кини билигин олоҥхолообот да. Кини оттон билигин тыа хаачыстыбатыгар экономист сылдьар. Онно кини итинник тэрээһиннэргэ химпи бэйэтэ кэлэн кыттыһар уонна отон бэйэтин үлэтинэн эмиэ итинник кыратык ыллыыр туойар. Ону халгы кини бырахпакка дьарыктана сылдьар эмиэ. Аны туран дьити бастакы истээччибит эрийэн кэллэ уонна этте дьэ наар урукку биир олоҥхону толорон тахсаҕыт. Арыы ини философиялаан билиҥҥи кэм тугугар киирэн бу эдэр ыччакка өйдөнүмтүө буоларын курдук уларытыахха сөп дуо диэн ыйытта. Эсэнник сатаммат. Тоҕо этэргин саха олоҥхото барыта кононунан турар. Ол курдук булана төрүт ирдэбиллэринэн уонна булана биир олоҥхо баар диэн эчэ сыыһа. Холобура, билигин биллэринэн 139 олоҥхо хараллаһатар. Бу наука архыыбыгар. Онтон булана билигин быһа холоон үс кымы биир таҕыста быһылаах. Уонна ону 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 туран буллаана олоҥхоһутун ол олоҥхону тылыттан тылыгар түһэрэн ыллаабат. Хас биирдии толоруу барытын импровизация, иһин биир кыра импровизация өлүүскэтэ баар буолар. Инник анан Аны туран бу эдэр ыччат барыта бүттүүнэ интириэһиргииригэр да бу олоҥхо чахчы биһиэнэ сахалдьа бу олоҥхо биһиэхэ дьэ чахчы хаама дьэ бу үрдүккэ тиийэр туохпут диирин курдук Тоҕо дьон оннук эдэр ыччат интириэһиргээбэтэ буолуо дии саныыгытый? Холобур, кистэл буолбатах билигин үксүгэр дьити хуотабай буоллун, Инстаграм буоллун билигин олороллор. Олоҥхо иннитахтарына, оо, дьол хаһааҥҥа эрэ былыргы диэн эмиэ өйдүөхтөрүн сөп. Оннук диэн эмиэ баар кистэл буолбатах. Ини хайдах биһиги оҕолорго буоллун, чэ оҕолорго биһи уһуйааҥҥа кыратык үөрэтэн ааһыахпыт. Онтон эмиэ улаатыахтара дии. Ону биһи хайдах кинилэри олоҥхоҕо сыһыарабыт? Онтон күүһүлээн хадаттаны сыһарбаккын, киһи бэйэтэ сүрэҕиттэн баҕаран туран кэлэн истиэн наада. Оччоҕуна. Ону ол баҕарарын истэрин курдук эмиэ туох эрэ үлэ ыытыахха наада буолуо. Ону туох диэхин Мин оттон бэйэм ис санаабар маннык диэн ханаалаахпын. Оттон хаһан да биһи олохпутугар туолбата буолуо. Олоҥхо уруога холобура чаас предмет курдук инник биэрэллэрэ буоллар холобура оскуолаҕа даҕаны үлэһит миэстэтахха хас биирдии оскуолаҕа олоҥхо кыла учуутала баар буолуо этэ оннуга үөрэтэллэрэ буолла холобура оскуола үөннэрэ уже программа быһыытынан үөрэтэн иһиэ этэ бу. Ото саха тылыгар литературатыгар олоҥхо үөрэтэллэр баттаха. Бэһис уонна тохсус класска. Бэһис уонна тохсус класска программаҕа. Берген уонна Дьулуруйан Ньургун Боотур баллар. Быһа тардыылар. Хо, уруккаттан баллар бэһис аҕантан. Холобур, онтукайын үөрэтилиннэҕинэ биир-икки уруок буолар. Ол булана били онтукайын кыра бу холобур. Үөрэх программатыттан тулуктаах сорохторго суох сорохторго баар холобур. Баар этэ. Вот ону туран ону туран оттон ити аҥаардас көннөрү үөрэтэр эрэ үөрэтэн даҕаны киһи маннык ситиспэт диэн ханаалаахпын холобура ассоветский диэн аатырар фольклорист киһи баарта ол киһи булана маннык диэн эппиттээх холобура бу олоҥхоһут үчүгдүк талааннаахтык олоҥхолууругар кини барыта киниттэн эрэ тутулуктаах буолбатах бу эпическая аудиториятан тутулуктаах диэн быһааран эппит ол ата буллаҕына эпическая аудитория ол ата истээччилэр көннөрү истээччилэр эрэ буолбатахтар кинилэр өссө текстын ойуһуус бериллэр Ону ааһан булларына олоҥхоһуту олоҥхоһуту контроллуур кыахтаахтар диэн дьиҥнээх былыргы эпическэй аудитория. Энньиҥанан. Оннук аудитория суох биһиэхэ ол иһин кыайан кыаллыбат курдук. Аха, билигин күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит иккис түһүмэхпитигэр биһиги олоҥхону истиэхпит, онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө күнүнэн дьэ уонна билигин биһиги саха дьоно барыттан өр күүппүт олоҥхобутун истэбит. Илин халлаан исэҥиэтиттэн эрдэҕэ түһэн түүтүн курдук эбир дьаҕылбыл итэлиэтии ойон таҕыста ити кэнниттэн итии тыал илин охсуолаата Ону одуулаан көрөн турдахха анды кыыл хабаҕын түүтүн курдук ала дьуорсун былы сүктэллээх, бастаах атахтаах маҥан дугуй былы толбохтоох, чаачыгырыыр таас таҥалай чуучугуруур туус тумус, бүрө харах бүтэй мүлгүн алтан сабарай аламондоҕой, хомпоруун хотой кыыл хотоҕойун холбообутун эрдийэтин элийэ тэппитинэн кынатын кыптыйдаабытынан дьулусханнаа дьулуомаган тусаһа ортотугар тура түһүүтүгэр эмиэ даҕаны күүстээххэ көрүҥнээх быһыйга быһыылаах модьуга морсуоннаах татайыга оҕотун курдук чараас чараастык чапчалыйбыт дьахтар киһи талыы талбата буолан нас кыскына түстэҕэ. Дьон уоха буоллаҕына үс уолу үмүөрүһэн сырсан кэлэннэр аарыктаах ааннарын аһа охсон дьиппиэһиннээх дьиэлэрин тэлэһи тардан күндү күөрэҥ сордууларыгар киллэрэн бастакы оронноругар олордон кэбистилэр. Дьаҕастаа балысахтаа илгэлэриттэн аһыы сүтүспүттэр, көрсүбүттэр, мунсубуттар, бусубуттарын курдук өрөөбүт уостарын өһүйсөйтөө тылларынан кэпсэтэ үөрэ-көтө өгүрүк-төгүрүк көрсө олордулар. Дьэ буларын аан ахталыйаҕаһын диэки алаҕар хараҕынан одуулаан олорон суу курдук тиэн өрөөбүт уоһун өһүлэ хоммут уоһун хоннор олордоҕо. Дьэрэ. Катын Эдьиийэм ханнык наадалаах туох соруктаах буолан олорор олоҕуҥ Амсуаланан аны аҥаттарар угунду иэримэ диэн сиэккэнийэ аны тэриттэрэригин дуу эбэтэр алыс ақтан қатын балытым диэн харахтыаххын баҕаран Иҥиттэрдиҥ диэтэҕэ. Дьон уоха буоллаҕына кыыс да бэлиэ бухатыыр субу курдук диэн эппиэт хоруй тылын бэлэмнии оҕуста. Бор бу айылыган дағырға қаллан алын тарды тигер Ондойду аңырын сабырдабыт арғы Сибирден сирге. кыа тахсан сан сарыгыран олорон үс дойду отун уоран ыытан холлоруун этин хойуннарбыта систэрин этин сүтэрбитэ Тоҕус үйэ туххари туналыаҕы туругурпут чугдан букатыры алыс кэлэн атаҕастабыттар көстө күөмчүлэбиттэр Онон айы киһитэ аттаспытыгар күн киһитэ Көрдөспүтүгэр Харатыны харыһыйса үрүҥ тыыны өллөйдө барарыа Үтүө сүбэни сүбэлэтэри кэрэ кэпсэтиини тэрийэр Көмүскэстэх сүрэҕи түмэри ыҥырбыт диэтэҕин. Дьон улахан ахталыйа чараас чараастык чапчалыйан минньигэс минньигэстик мичилийэн кэбиһэ-кэбиһэ. Ол кыс орто дойду арай мэниктэрэ уктарынан чиэстэммиттэрэ арайдарынан тыммыттара кэлэн Христодиан аттастахтарын көмүскэдиэн көрдөстөхтөрүн аксыан сабысырсан диэн истэхпитинэ Кастарыгар тиийэн хаһыы харыстыахпытый тэни көмүскүөхпүтүй арай эн хатыҥ эдьиийим Ал чугдан бухатырга хайга сытар халаннах даҕар буалуаҥ буаллар Аксылларбын убурурга таһылларбын таптанарга синньылларбын сылланарга колунан Ириҥтини өллөйдөн қаратыны қараһыйсан Кэриэҕэтиэм Диэн этэрин айкытта тоҕус үйэ тухары туналыһыаҕа туругур пучугдаан букатыыры күлүүстэммити төлөрүтэн хаайыллыбыты таһааран баран Көй уоругар көтөн түһүүтүгэр өс хос өрүттэрин үрүйэ көтөн түспүттэрин да көрбөтүлэр сэттэ хос дэриэспэт аас эркиннэрин силэйэ тардан киирбиттэрин да билбэтилэр алта хос дьапталҕа таас муосталарын арыйа тахсан тахсыбыттарын да аҥаарбатылар биирдэ өйдөөн көрдөхтөрүнэ дьэбиннээх дьасалтан харахтарын тиэрэ көрөннөр была сордуга түөс аҥара күөх чалахай тылларын түөстэригэр түһэрэн икки дьабадьыларыттан хаардаах бугул саҕа хара чоҕочу күүгэнинэн таҥнары ыһыахтаммытынан үс абааһы кыргыттара үөмэхтэһэ түстүлэр да эккирээн битийэ этэ дьиэһийэ ыыты-хаһыыты ыллыы туойа турдулар. Эһэлэкпин таһалыкпын иҥнэликпин таҥналыкпын таҕысыйа тухары туналыйаҕы тургурбут чугудан ини букатыр Батаҥ балдьааҕыҥ тыалбыт кэмэҥ кэлиидиҥ кэлбит өйөҥ кыһыл ини туолутун туолахтыра бэгэн кэллэ эчикия эчикия эргиэниппин ырбанык Аксыылах саастайга уолаттарбыт барыбыттара эппит сиригэр тиийэ оҕус анаабыт сиригэр бары тарыдый Диэн этэрин кытта турар сирдэринэн уу хорҕолдьун буолан соҕотохтон ньулус гынан хааллылар. Дьэ бүгүнэрин кытта кыыс дэбэлиэ кыргыска туттары кыырыктаах уһуктаахтарын охсуһууга туттарын ньуктаа билаахтарын латтаан Өс хос үрүҥ көмүс куйаҕын анньынан 70 тимир килиэт эрбэһэн кэтэн, үһүөн таһырдьа ойон тахсаннар үҥкүрүүс күһэлис гыммыттарын өйдөөн көрдөххө, кыыс дэбэлийэ бухатыыр үс бастаах, өрүөллээх сүүстээх өндөлүйэр өксөкү кыы буолан өрө көтөн күпсүйдэ. Аан ахталыйа бухатыыр дайбыыр дьаҕал хомпоруун хотой кыыл буолан хотоҕойо куһугураата. Чугдаан бухатыыр киҥкиниир киэҥ халлаан кэй суорун кыыла буолан кэннилэриттэн эндэйбитинэн барда. Соһо былыттары тоҕута көтөн ааспыттары тоҥус киһи туус ураһатын курдук тоҕутта түһэ турдулар. Хара былыттары хайта тыырталаан ааспыттара хара тэллэх курдуктар таҥнары таммалаһа хааллылар. Кыыһар былыттары быһыта тыырталаан ааспыттара кытыастар кыым буола кыынньа тохто хааллылар. Күдэрик былыттары көҥүтэ дайбатан ааспыттара, түрбэлээх туос курдук түүрүллэн төкүнүһэн түһэ турдулар. Ахсым айан арҕаһаттан харбаан дохсун айан оройуттан тутан содуомнаах халлаан улаҕатыгар соболоҥноох халлаан бэтэрэтигэр содуомнаах халлаан анныгар тоҕус уксуһан кэлэн киһи аймах киирэр иэйиэхсит бииһэ тиэстэр сиэллээх саламайааммыт дэлбиргэ хаан аартыга Кэрдиис хабарҕаны кэккэлэччи уурбут курдук килэйэн түспүтүн устун киирэн иһэн көрдөхтөрүнэ алдьархайдаах майдаах арҕаа баһынан абааһай маҕарҕастар биллибэт ууһа тиэстэр хара хаан халыйбыт субай хаан устубут этэҥилийбит сыасын алыйбыт хабарҕа кэрдииһин дьаарыстыы туппут курдук хаан чугураарты таҥнаран ыһыйан түспүтүн устун Абааһылара бастаан айыылара кэнникилээн суол сүрбөрө буоланнар субуруспутунан суксуруспутунан субу киирэн иһэллэр эбит. Дьэ бу алта богатыыр ити курдук алтаҥ дьассаҥ этиҥ дьаһайбытын курдук таас остуой икки өттүгэр холлоҕос быһаҕын саҕа кутаа уот уһуутаабытынан илэ бэйэлэринэн көстө дьүһүннэринэн хаан чаҕаан сэбэрэлэринэн хабылла түстэхтэрэ. Кырках сыстыбатах кыыдамаҕан халлааҥҥа үөскээбит кыыс дэбэлийэ бухатыыр алып хапсаҕай дьиэрбэҥнэҥэрик тыҥырахтаа дыгыйдаан боҕолүүн утарыта күнчүө таһа турдулар. Орто дойду уола улаан дьаҕалаттаах ургунньук баатыр тоҕуһуйа тухары туналыһыаҕы туругурпут чугдаан бухатыырдыын утары турдулар. Үөһээ дойду уола күнэрили бухатыыр аан ахталыйа бухатыырдыын алтаннааҕынан арылыччы көрүстүлэр. Кыыһырар хааннара кырыыларынан киирэн кыынньан бардылар, уордаах хааннара ойоҕосторунан кутуллан уордайан бардылар, хардааччы санаалара хабарҕаларыгар хаайтар дөлөрсөр өһүөннэр өрөгөйдүгэр мөҕүстэ, удурҕаччы санаалара уолуктарыгар муһунна. Тоҕус күн устата тохтоон уоскуйан көрбөккө тор тэһииннэрин тардыһа, торҕон уодьуганнарын тутуһа, хаан боҕону көрө-көрө кыынньан охсоллорун дьуутун булбакка дайбаһалларын дьаабытын аахпакка уҕалдьы тыллаах уу харахтаах уһатыллыҥахтаах улаан ньуурдаах ортотунан курданар оройунан дуумайдыыр урааҥхай соҕус. Холомун булбат Оолун содуомун охтоон охсуһа турдахтара. Саак кыыһаба тыалдьан часкыйдаҕа илбис кыыһа эккирэтэһэйдьан битийдэҕэ оһолуол ойоҕолуу сылдьан чуоҕуйдаҕа идэмэр бөҕө иҥэрсийэн түстэҕэ содуом бөҕө сордооҕо олохсуйдаҕа турук таас хайалары чочумаас таас төбөлөрүн тоҕута сынньан кээстэрэ тобурах ардах буолан дьөлөрү үтүгэнтэн дьөлө суодуйан Аппаҥныыр аат айаҕынан таҥнары сахсыллан кэлэҕэй кэҕэлээх хоҥсуо суордаах тардыас тураахтаах өксөкүлээх үрүйэлээх хахайдаах халдьаайылаах арсыын тиистээх аҕыс атахтаах арбаҕаһын бүрүммүт адаҕатын кэппит арсан дуолай оҕонньор суон сэриитин сомоҕой маҥан төбөлөрүн оройдоругар дьөлө сиксиллэн түһэн иирэр өлүүгэ тэптэрэн илгистэн мэҥийэн бардахтара. Дьэ бу алта бухатыыр ити курдук үөһээ бөҕөҕө үргүөр буолан үргүөн, аллараа бөҕөҕө аргыар буолан аргыйан, орто дойдуга оһол буолан суоруйан отук хонук устата уурайбакка тохтообокко эрбии биитин курдук тэбистэн кэллэхтэһэ турдахтарына Бухатыыр охсуһар оһоллоох состуойа кыргыстаах кырпыайка мындаана ортотунан куталдьыйан кырыытынан бысхалдьыйан баран таас килиэн уура салыҥнаах сордоҥ курдук чак кыыс гыммытыгар дьэ били охсуһа тура алта бухатыырдарбыт киһи эрэ буоллар кэннилэринэн чинэрийэн алтын алтаҥыы бараннар өйдөөн дьүүллээн көрбүттэрэ Таас остуой анныттан эргэтаайы киһэҥ элгэнэҥ силийэр урукку киһи онолҕоно дойҕохтуур кырдьаҕас киһи ырыата сыналыйар эбит. Бой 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 Туөлүгэр түмэн дойду түөскүс тахтара түбэһис тахтара Хайа үлүгэр хамаан имэн дойду хатан силгэлэхтэрэ хапсыс тахтара Утуйарым түбүн олорор олоҕум оттомун аһыыр аһым амтанын биллэрбэтилэр. Охсуһар дорҕоонноро ородоһун тииһик буолан оройбор киирэн уйаланна Тилэхтэрин нирбиэнэ тимириҥнэлик буолан чөчөгөй бэркирэн кэйиэлэтэ Бу бухатыр охсуһар буолах хайатын оһоллоох состуойуттан уларытар күнүм буолла от кудулу байҕалга утаарар кэмим кэллэ Сэттэ хос дэриэс бата сирэйиҥ силэллэн биэрдин аҕыс хос дьап талҕата санныҥ арыллан биэрдиэн Диэн этэрин аҕай кытта биэс быластаах от түгэҕин саҕа иин буолан иҥнэри туойуллан иҥэрсийэн түһэн бардаҕа. Дьэ бу курдук охсуспутунан, сулласпытынан, эттэспитинэн, эллэхтэспитинэн аппаҥныыр аат айаҕынан таҥнары сахсыллан түстүлэр. Дьэ субу курдук охсуспутунан, сулласпытынан, эттэспитинэн, эллэхтэспитинэн кыыс да бэлиэ үөһээ диэки көҥүс гынан көрбүтэ, сирин айаҕа сири чабычах курдук эрилийэн көстүүтүгэр Хара тыа хабах түүлээх, көмөгөй тыа күөх тыылаах, аабылаан тыа арҕас түүлээх, симилэх тыа сис түүлээх, харалаабыт анньыы курдук таҥнары баҕыырдаах тумустаах, уон дьааҥы хатыырын умсарыта туппут курдук уон дэгиэ хара тыҥырахтаах, олодуйар уллуҥахтаах, сардаҥалаах халлааны саннынан саппыт, күн-үйэ көхсүнэн бүрүүкээбит, икки кыһыл чааскы курдуктар эриэннээҕинэ эриличчи көрбүт кыыл Күкүрү таас кынаттарын алытан иин айаҕар баһын уган сытар эбит. Дьол сытан көмөлгөннөөх кохсун тыатар, хабырҕаннаах айаҕына тыҥнатар, ытыыстаах сыҥааҕын ыллаҥнатар хоһооно маннык эбит. Бу яка Кыркак сыстыбатах кыдамаҥан халлааҥҥа үөскээбит Кыс дэбэлийэ хотуой Токтоболҕайара Ким хайа кэлэн эттиҥ диэтэргин Кыталык элэмэ атыырдаах Дьэллик элэмэс биэлээх Сырдык дьүлү сыаналаан ырыппыт Чымарыттар дьылҕа хаан тойон Этэр тылыҥ эҕиргэнэ Саҥарар саҥатын сатата буолбут Соруктаах соҕуруу халлаан уола Солук баатыр диэмиэн Дьэ хотуой санаабыт санааҕын халбарыппат өһөөбөт өскүн өһүлбэт буолла. Өссө биирдэ киэҥ нэлэмэн сытар туох бар биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр истиҥ эҕэрдэ буоллун. Оттон дьэ сарсын олоххон күнүнэн сибээстээн бүгүн биһиги эпииргэ таҕыстыбыт. Ити курдук биһиги Жайсын Федоров олоҥхотун истэммит олуһун диэн дуоһуйдубут, астынныбыт. Манна режиссердарбыт кытта эттилэр дьэ чахчы даҕаны киһи тылын өһүн олох үчүгэйдик өйдөөн истэр уонна оттон ити кылаахтыыргар эн кылыһаан хадара ити хайаан барар эгин олох уларыйар эгин олох оһуобай эбит диэн оттон биһиги эмиэ бэйэбит санаабытын этиэхпитин баҕарабыт дьэ бэйэҥ тускунан кэпсээ эрэ туох үөрэхтээххиний кимнээх үөрэппиттэрэ те бастаан кэпсээтиҥ ол дьэ Таһаҕым бастатан туран ото бу хаваннык үүнэн тахсыбыппар хаамай махтанар киһим бастакы уһуйааным Тимофеев Никандр Прокопьевич буолар. Онтон мин бу оскуолабын бүтэрэн бараммын Дьокуускайдааҕы музыкальнай училищеҕа Гаврил Гаврильевич Колесов төрүттээбит төрүт культура халаатыгар үөрэммитим. Онно буоллаҕына миигин специальностьпар Соколова Элеонора Кулагиновна үөрэппитэ. Аха, уонна отон Хэбиэрсиэннэ Николаева Маргарита Ивановна эмиэ үөрэппитэ. Биһиэхэ Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка отон түөрт сыл үөрэнэн бүтэрбитим. Оннотон бу олоҥхоттон атын дэгэрэҥ ырыаҕа да буоллу, норуот ырыатыгар, чабырҕахха, хоһоон ааҕыытыгар мин онно эмиэ элбэҕи билбитим диэхпин баҕарабын. Уонна хомуска, хомуска Степанова Варвара Александровна эмиэ үөрэппитэ миигин. Уонна бу сахалыы инструмеҥҥа Томская Анна Ивановна диэн эмиэ үөрэппитэ. Онон ити учууталлар бары эмиэ күүскэ махтаныахпын баҕарабын. Ото ти Айсен Сунтаар олоһун кутанатыттан төрүттээх диэтибит, оттон мин бэйэм эмиэ биир дойдулааҕым буолар, онон эмиэ икки бүк төгүл олох киэн тутуннум. Ону тэҥэ кинилэр дьиэ кэргэттэрин мин эмиэ бэйэм олох үчүгэйдик билэбин. Ол курдук бу оҕолор бары ыллыыллар, бары талааннаахтар. Ити ийэҕититтэн бэриллибит буолаах. Терраската ти Афоня буоллун, Миша буоллун, дите ыт кыргыттар да буоллун да бары олус диэн. Онтон удьуоргутугар инник олоҥхо ырыа өттүнэн баарылар ду? Онтон удьуорбун кэпсээтэхпинэ ийэм өттүнэн ийэм ийэтэ туойар эбит. Туойар үҥкүү тыла этэр эбит. Онон онон да буолу оттон бу ол удьуора оттон биһиэхэ бэрилиннэҕэ ди. Онон маам ийэбит ыллыыр. Онно хэтте бииргэ төрөөбүт оҕолор эмиэ бары ыллыыбыт. Анны дьиэ кэргэнинэн улууспутугар кэнсиэртээччибит. Биһиэхэ мана телефон кэллэ, көрөөччүбүтүн, истээччибитин кытары кэпсэтэбит. Алло, дорообо. Дорооболору. Бу олоҥхо туһунан ити бэйэм санаабын этиэх буолбутум ыраатта. Хаста сыл буолла. Оттон иһин добоччараатта бэйэм Сунтаартан төрүттээхпин, аһары сөбүлүүбүн. Ити кыра эрдэхпиттэн истибит, син элбэхтик кырдьаҕастар иҥин туойалларын истибит, аһары сэргиир темам. Онно итиннэ мин билиҥҥи туохха те этэрим диэн биир этиилээхпин. Олоҥхо ыһыахтарын аһара сыл аайы ыытан ити формальнай буолан эрэр дии саныыбын олох. Ити Манчаары оонньуутун курдук кинини үс сылга биирдэ ыытан, ол иһигэр бу олоҥхону хомуйан, оҥорон, миэстэтигэр олоҥхоҕо ыччаттары, дьоннору кытыннаран, тэрийэн, маассабай оҕус оҥорорго ордук буолуо эбитэ буолуо. Оттон билигин мин санаабар, кэнники ыһыахтар бу формальнай ыытыахха эрэ диэн, олоҥхо эрэ диэн ааттаан сүрдээх түргэнник онтон-мантан хомуйан аҕалан оҥорооһун тахсар дии саныыбын. Аха, сеп анааҕын үлэсибиккэр махтанабыт. Исэньэттэн эппиэттиэм этэ, бу ыччат олоҥхоһут общественный түмсүү бу олоҥхо ыһыахтарыгар тэрийэр комитеккэгин хуохпут. Биһиги тэрийээччи да буолбатахпыт. Эннигэнэн ичи биһи ичи боппуруоска компетентный хуохпутун билинэбит диэн. Ол эбэтэр эһиги буолар диэтилэр даҕаны бэйэҕит эдэр ыччаттаргытын баран кыттабыт. Баран туора туран хаалбакка кыттыгалар. ылаар булади. Оны өссө биири бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Бу былырын биһиги Минне куоракка ыччат ыһыаҕар Устин Гаврилович Носсоров төрөөбүтэ 110 сылыгар аналлаах бу олоҥхону кынатынан диэн күөн күрэс тэрийбиппит. Маныаха була биһиэхэ үрдээҕин Алроса акционернай компания уонна Амма улууһун администрацията өйөөтө. Бу бастакы улахан бирииһи бу Айсен Федоров уллаҕа курдук Амматтан убаһа бириис ылбыта. Идэһэтин ыла бараары сылдьар билигин. Онон эҕэрдэлиэххэ сытык. Эҕэрдэлиибит. Дьото биэрэбит түмүктэн эрэ дьолбу чугаһаатар чугаһаан тиийэн кэлэн эрэр. Онон дьэ түмүккэ эдэр ычча дьэ бу кыргыттар наһаа үчүгэй олох кэрэчээн кыргыттар чахчы даҕаны бу олоҥхону интириэһиргээн кэлэн бэйэҕит өссө бу Долун фольклорнай туох ансаамбылга бөлөххө сылдьар эбиккит. Онон дьэ түмүккэ туга этиэтигитий олоҥхо туһунан? Хас биирдии киһи биэриигэ кэлэригэр туох эрэ маны хаҥарыам, этиэм диэн син биир этиилээх кэлэр, ону хас биирдии киһи бэйэтэ туспа санаалаах кылгастык туга этиэтигитий? Эбэтэр Айсен олоҥхотун туһунан. Эбэтэр Айсен олоҥхотун туһунан этиэххитин сөп. Тун биһи бэйэбит олох кылгастык олоҥхо хаҥардыы хаҕалаан эрэр олоҥхоһуттарбыт. Бу Айсен олоҥхотун истэн артык эҥээрдим. Бастакы олоҥ маннык улаханнык иһиттим диэххэ сөп. Үчүгэй бай интэриэһиргээтим. Ону бэйэбит учууталбытыгар, руководительбитигэр махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Зоя Андреевна Стрекаловская. Кини биһигини бу уһуйан, кини биһиэхэ бу олоҥхо туһунан интэриэһи киллэрэн бу маннык интэриэһиргээн, ылсан үөрдэн эрэбит. Аны туран эһиги фольклоргыт дьэ туойарын иһиттигит дии. Ханна эрэ туойарга эмиэ араастаах эбит диэн диэбэт да холобур көннөрү классическай туойуу диэн ба эйиэнэ ити хайаан киирэр. Ити ис иһиттэн ийэ куолаһа диэн буолар. Ийэ куолаһа киһи атыннык туойар булаайы. Оннук. Хадыр манна хайаан ылар курдук Ону хас биирдии персонажа барыта туспа-туспа киниэнэ таххарычы баҕатык маннык наардынан уонна бэйэтэ туспа-туспа маннык тембрдаах уонна били маннык кылыһаҕа охсуута гин олох атын атын буолар. Уонна манна истээччилэрбит элбэхтэ ыйыталлар эбит ити канон диэн туһуҕа итэҕэтий, тоҕо уларыйбатый дииллэр. Канон диэн буоллаҕына били олоҕорбут сүрүн сокуон ол курдук буолана били стиль олоҥхо стилэ диэн бар дии. Холобура Онто олох хайда такайын таххабат. Олох кайын таххабаккын ото таҕыстаххына олоҥхо буолан бүтэр олоҥхоҕо ханыылыы дьүһүйүү гин диэн ааттыахха холобура. Холобура били олоҥхо тойук диэн диэ кыһыл ойун. Ол олоҥхо буолбатах, эмиэ да тойук буолбатах. Икки ардынан курдук. Манна туох диэн хаалааххын? Отон ити канонни тойуктарга эттиҥ быһыылаахтыы. Олоҥхоҕо. Ото холобура мин ханыах барытан былыргыттан толоруллан кэлбит биир ньымалаах буоллаҕына. Ону кэһэр эмиэ хатаммат курдук. Толорутун бата биле ис хоһоону этэр. Ис хоһоонун холобур этэллэр диэн. Канон диэн тугу этэллэр быһылаах биле. Наар биир олоҥхону толороллор диэн этэллэр. Онну диэн этэллэр. Биһиэхэ манна истээччибит кыттыһар дорообо. Алло, дорообо. Аха. Биэрэбит түмүктэрин эрэр түргэн оҕустук этэҕит. Дорообо, үтүө күнүнэн. Айсен бу итии тигистинник эҕэрдэлиибит. Телевизорга тахсыбытынан уонна наһаа үчүгэйдик тойуктаата, киһи дууһатын төрүт сайа киирэр курдук. Уонна бу кимиэхэ майгыннаттым Гаврил куолаһыгар курдук. Ити баар. Мин билин аҕай Себата риен кэлбиккэр махтанабыт. Саттам уонна мин биир кылгастык этиэхпин баҕарабын түмүккэ. Онтон бу биһиэхэ бүгүн икки нучулай таха двойной бырааһынньык диэн ол курдук хасын олоҥхобут декадата саҕаланар. Итиэннэ бүгүн онус биэриэбит таҕыста уонна бу биэриэбит тэриллиитэ биир төгүрүк сыл буолла. Иннин диэн туран таттан аҕадылаан туран биһи бу Гея Буртахова ыытааччыбытыгар ис сүрэхпититтэн махтанан туран бу Анна Николаевна Данилова образ женщины богатырки в якутском олоҥхо диэн монографиятын ыччат олоҥхобут общественнай түмсүү атыттан онон тус бэйэм аппыттан бу кыра сэмэй сибэкки дьарбаҕын туттарабын көҥүллээн. Вай, махтанабын, үчүгэйин. Олох соһуччу. Баһыыба. Хап, исиннэн бу биһи таһарааччы режиссердарбытар эмиэ бу маны баһасын сэргите көрдөһөбүт. Вай, таһарааччы режиссердарга эмиэ биэриэҕэ. Махтал буолун. Итинэн бу биһиэхэ бүгүн кэлэн олоҥхотун олоҥхотун толорон иһитиннэрбит бу Айсеҥҥа биһи биир үөлээннээхпитигэр Алина Ахмед, Айталина Ахметовна Кузьмина Олоҥхо Вилюйская региона диэн манна Сунтар олоҥхотун эмиэ кини көрбүтэ. Онно Сунтар олоҥхоһуттарын туһунан мантан сүдүк көрөн билиэххин сөп. Итиннэ бу Айсен көннөрү бэтэр олоҥхолуу буолбатах кини дьоннору эмиэ улахан да дьону, орто аастаах да дьону уһуйар. Ол иһин киниэхэ бу Гаврил Колесов саха омук саарына Гаврил Колесов диэн дискэни бэлэхтиибитин көҥүллээ. Махтал. Сеп дьоттон күндү республикабыт олохтоохторо бука барыттан биллибит. Өйдөөн кэбиһиэххэйиҥ сэтинньи сүрбэ. Бэһис күнэ бу Олоҥхо күнэ. Тоҕо чуолаан бу күнү талбыттарый диэн манна ыйыталлар эбит. Ата тоҕо ятар бу күҥҥэ саха олоҥхотун аан дойду шедевринэн билиммиттэрэ. Саамай сөп. Онон дьэ бука барайдаан кэбиһиэххэйиҥ дьэ бу ЮНЕСКО бигэргэтиитинэн биһиги олоҥхобут дьэ улахан биһирэбили ылан турар. Онон дьэ бу барыта ыытыллар үлэ таах мээнэҕэ буолбатах. Үүнүҥ-хайдыҥ хас биирдии киһи хадара бүгүҥҥү биэриттэн бэҕэтигэр туох эрэ хаҥаны онон ылбыккыт буолуо диэн эрэнэ хаалабыт. Барыта эһиэхэ иннигитигэр эдэр ыччакка онон дьэ барыта табылыннын, хатаннын диэн этэбит. Онно илиибитин биэрэххэйиҥ, бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһиэххэйиҥ. Бырааһынньыгынан. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Эһиэхэ эмиэ барыта хатаннын, кыһын тымныы диэн олорумаҥ, олоҥхото элбэхтэ истиҥ диэн ыҥырабыт уонна кэлэн кэлэн иһэр хаҥа дьылынан диэн эмиэ эҕэрдэлиэхпитин баара. Хадара кыһын туман буола да хадара харахха ол көстөр батта диэн он кэлэн иһэр оттон хаҥа сылга үктэниэхпит турдаҕа онон дьэ бука баргытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сеп дьоҕунуттан ити курдук биэрибитин түмүктүүбүт. Өссө даҕаны туох барта бүтэр уһуктаах. Онон дьэ аныгы сыйга эмиэ биирдэ пииргэ тахсыахпыт. Көсүөххэ диэри.